Jotono sari kaham hani hai joto rangsak ni takukte bukuk sono khulumung taisi yaparo sini sal kedek maromai chung nasinglai tongmani sini bofro election nai bofro chung vote marinai kabangma borok ni thani osumung asijak ni tongmani chalai tongmani je o khipi sini je chongmari amo blai khe sini dofani bagai nangmani henino jotono kha khlainai sini meeting misil joto jagao no sung ongkhlai Bubagra no phandrak ni nen bagi sung jotono khlailai mani phiaba aboni yagolobo sung candidate jungna 28 ta Bubagra joto constituency no ririka engkai tabuk sung 26 tarik ni simi senginai kabangma thayo thangka kabangma jaga jagao sung parani lukurok bai malaika te borok belaike kaham ke respond dikhaisi aboni bagi joto sini kami amchai ni joto Tiprasarok norokno belaike ani bwkhaktui norokno ang hamjakmung kuplung norokno yaparo tabuk asuk je samung khlai phaimani sung khanani salono a sinmani bothaino sung phunungna bagui 17 tarik nailainai phiaba 17 tarik nainani sikang sung 12 tarikono sung sini janija mani jotono khulumui suriwi ongkhorui phong aisiri no jung Anaros mariwo eba Amtui markhawo vote diwinai Bubagra no Kwplai khainani bagui tini joto candidate no sung Bubagra ni khoroksa warrior ngai sengkrak ngai Bubagra no chubanai engthung hinino sung puitu khlaimani bisingtui jung khanani salo jotono janija chini polling center o thanginai jung vote lainai kaisono nahar mungnai sini dofa yok chama mana bagui nasigi nadi sini Bubagra busuk jorate sini bagui saya nangyawi sini Bubagra busuk jorate chungna hamjakmani bagui samung khlai tong amusung jotono nugui tong tei jotono saimanthai tini sini obosongo kabangma BJP khlaino tong pheba saimia borokni thinking borokni wansukmung borokni naharmung tamo borok sawai tongo je develop khlainai sung 70 bosor sung develop khainai hinino sung tini thangjagai satokjagai phaimani pheba tini BJP hafang 8 bosor sarkar je chini rajya sarkar tong pheba sung nukliya kabangma chini develop na tongmani nukjakliya haisi kabangma chini sikha chini chererok je srengei amo bai chung gyan je ajimani ama high school no poronto borok tini develop khlailia Tiprasa kami amchayo de aba hai je chererok lekha porei tongnai sini mani kok borok no roman script bai chung use khainai ba suinani hinai je chung kha thonei chung choba khlai phaimani phia amrok bebak no kasujakha